Аҭаацәа ари алахҿыхреи абзиабареи зцу дунеи хәыҷык ауп, иара аидгылареи аҳәеиқәшәареи рыла ибеиоуп. Ирҳәоит, аҭаацәараҿы аԥҳәыс лнапы иану рацәоуп ҳәа, лара аҩны дашьагәыҭны дыҟоуп ҳәа, ус егьыҟазар ҟалап. Светланеи Алексеи Касланӡиа аҭаацәара аԥырҵеижьҭеи 48 шықәса ҵуеит. Дара ирҳәоит, 10 шықәсала аицынхара иаҵоу амаӡақәа шырацәоу, егьа уадаҩрақәа ыҟазаргьы, ужәҩахыр еибуҭар, урҭ ушыриааиуа. Аӡыс иамоу убриоуп, аилибакаара, аибачҳара, апату еиқәҵара. Ахаҵеи аԥҳәыси дара пату еиқәырҵо, шаҟа пату еиқәырҵо, убриаҟара ирыхшазгьы дара пату еиқәырҵо, изхылҵызгьы пату еиқәырҵо иалагоит. Ҳәарас иаҭахымкәа ауадаҩрақәагьы ыҟан. Исгәалашәоит, сара адоктортә диссертациа сыхьчарц санцаз, сара 80 мааҭ соуан, лара ҩыџьа ахәыҷқәа лыман аҩнытәан 40 мааҭ лоуан. Даара ибааԥсын аԥсҭазаара, аха зегь дароуп, ҳақәԥеит, ҳхьамҵит, иахьа уажәраанӡагь ҳааит, ҳазшаз Анцәа диуџьшьоуп. Жәытәнатә аахыс аҩнаҭа иагәыцәу аԥҳәыс лоуп ҳәа иԥхьаӡоуп Светлана Касланӡиаԥҳа. Илҳәоит, аҭаацәара анаԥуҵа нахыс дара урызкызар шакәу, уадаҩрак цәырҵыргьы агәкажьра шаҭахым. Аилибакаара, аицхыраара, иахьак сыгуп ҳәаны, уԥшәма, ма иҭаацәа, ари сымам, ани сымам, ма са сашьцыламызт, егьымызт ҳәа акәымкәа, аицхыраара. Ус сгәы иаанагоит. Еицхырааны, еилибакааны, ԥхьаҟа ицоит. Иахьазы Касланӡиаа рҭаацәараҿы рԥышәа рымаздаша ԥшьҩык амаҭацәа ирызҳауеит. Андуи абдуи ирҳәоит ахәыҷқәа рааӡараҿы ахатәы знеишьақәа шаҭаху. Зны-знык убас еиԥш ирҳәоит, дабаудыри ҳанду ҳәагьы ансазҵаауа ыҟоуп. Ну, амц думжьароуп ахәыҷы. Уи иахьа изеилымкаазшәа убоит, аха уаҵәы еиликаауеит. Убри аҟынтә иахьынӡазалшо, иара еиликаартә еиԥш аиаша иазааигәаны уиацәажәалар иаҳа еиӷьуп. Агхара ауеит ҭаҷкәымла ҳхәыҷы ҳааӡон зҳәо. Агхара ауеит ахәыҷы жәиҳәо акыр аанагома ҳарҳәома. Заҟа пату иқәҵаны, заҟа аиҩызара ицу ныҟәо, заҟа уи ихаҵгылоу аҟара ааӡара иаҳа имариахоит. 2008 шықәса рзы Урыстәыла иаԥҵан «Любовь и верность» ҳәа хьӡыс измоу амедаль. Уи ранаршьоит акыр шықәсқәа зхәышҭаара, аиқәырхара зылшаз аҭаацәарақәа. 2011 шықәса раахыс Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа иалнакаауеит аԥсуа ҭаацәарақәагьы. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит аа-ҭаацәарак: Михаили Маринеи Гәыргәлиаа, Александри Мариеи Киҵиаа, Леонтии Ларисеи Берулаа, Александри Татианеи Ануфричукаа, Алексеи Светланеи Касланӡиаа, Виктори Валентинеи Ушаковаа, Сергеи Нинеи Кәышьанаа, Сергеи Анжелеи Исаханианаа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин арҭ аҭаацәарақәа зегьы рнапаҟны идиркит аҳамҭақәеи амедальқәеи. Урҭ дрыдныҳәало иазгәеиҭеит акыр шықәса инеиԥынкылан мҩак еицанысуаз иҿырԥшыгоу аҭаацәарақәа иахьатәи аамҭазы игәазырҳаганы ишыҟоу. Агәырӷьаратә еиԥылара иалахәыз зегьы агәаларшәагатә фотосахьақәа еицҭырхит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.